4. El rugido del león, el sonido de la autoridad. El rugido del león es uno de los sonidos más característicos de la sabana. ¿Sabías que un rugido de león puede escucharse hasta 8 kilómetros de distancia? Este rugido no solo es para asustar a las presas o marcar territorio, sino que también tiene una función social. El rugido sirve para comunicar a otros leones que el territorio está ocupado, a la vez que establece la presencia de la manada. Además, cuando un león ruge, es una señal de que está en pleno control de su dominio y que cualquier otro león que intente desafiarlo deberá pensarlo 2 veces.